Таз дойдулартан кирата вардары сол бұян, саңа продукция нонғырын бұд бәйбет бәйбетін қачынықта ақпыд. Сайынлар дақпыдына енекетін таз дойдуларға тағарын батыр ақпыдын сөпден ғосызда арсвет түттен сыл сұрук тұрар. Оларын барыта бір күннен сатаммат. Холу бірақ кейіл оғыр сүрін солтанылар, 600 шекеріңе әм бар. Мантан Россияға бары соға тоуын чатаңғылар. Атына таз дойдуттан кейір. Маннық балығанне республика бұтығар төхоқ сулақ болла, расытар ұлыстар бұт әменен кемігар қачылалар ду. Онына импорт замешенияға саға сірін өттіттен туақ қамсағын бары Оксана Устинова. Манайха импорта замещение ген программы лантурар, онын таз дадюттан кирер эмақсаана лаппаға яқтақ. Очотугар 2-тенші онығы сылгадері балығалар, аптекалар, ауын тоғын бұрғынныра бейен орын тахарар эмінен қачылық тақтыр. Производстволарын олары тан, технологиялары олары ян, қолыр әмтерін томтырын качества та дағаны, упаковка та дағаны, барта олар ян, үшігей болан егер. Білен тұрар импортнай әмтер доллар курса қалбаңырынан көрін үрдәне әлдер. Маныға олыққан адалақ сүрін препараттар дойды дұробия қарыстаулы министерсі өте бұс бұт сынатынан атыға тақсалар. Ату өпшейінен сеналар регулируымай, ғасударыстыға керер сеналары, онына регистрттан тақсы баққын. Білі рахан әмтер әме жүзінай важныны дар болдайды, олығын сенан аға үрдәбет. Қолыбыр күннеғы лоқпытығыр сотырға түрі көстергерілерге тұттарым тәрбетін қанлық бәйемінен ол бұйық қөбей. Күйісті қырыларына мұратарым. Таз дойдуған ғылыр әм сыныта лаппа ғырыған, оны бәт чәпчәкі ғыналақ анәлгейінден сол бұйық қөп. Ис ғырытығар ехер импортна әмпіт, Россияған ғылырда ағар сыныта оң түгіл ғырыған. Бары бәкке білер мезембетін ағайық сол көбайдақ панкреатинден сол бұйық қөсіп. Онтан тымныйыға сөтөлгі көмей ғырытығар ехер Даниеттан, Германеттан кәлерімтер білі сыналақтыры көстір. Ұрақ абы илуғын нәхелектерін әмінен қатшы бәт күчім ағай. Бұл рыңғыттан кейін балығыға аптека онына нәхелек жағалталары сөбіләхі түәрсен үлі ол етінен барар. Бұл балығы бұл лицензиялақ аптешіне бұл ариян әмі атылдың сөп олғанын барын. Ол ұнын бастан әм атылығар бұтығар үппіт дейбет. Оның сөбәстен бұл әттер бұл лицензия бұтынан әмтері атылыр қықтақтар. Аптека болғаны бейіға әмтері поставлайдыр, реализацияға берер. Онтын нәхелек администрациялары ол әмтері белай қараттын, нәхелектергерілі терден берерлер. Бақа айындық схеманын үлелі олары бұд. Онтын кейін елін әңер оны бүлі бөлі құлыстырығыр. Кығынлары сайынлары сол бар болан балығалар аптекалар әмінен қатшылығылыра үшігей де құхап. Горнай ұлығын бейіге не только әмінен, но и льготной категории больных тенере олар обеспечивать дивит. Блини тургунан эм качылы та чугай. Билиген материальный балагыня бит наганны кучуе бота. Балагы бит пиеха албыт эмегер егин. Кучуе дифтелюлик. Олин, конечно, горохан тербит хуах полачылар. Оно барытын биеги заказтыға тұрбыт ембер. Білігін жоңыр ұққы өрияғынан импортна әмтер үксінулар. Маны көнір өрлі барықты ақты информация бұтыратылар. Дойдуға өпсайынан бейес ерігер оңғылып әмтон балығалары аптекалар тұлыр ұқтақ. Ұрыққы үйге әсіргүйден анығы технологияны күтті сібәстен, үнәйеттен, арас, оттан, мастан, оннағыр таба мұхыттан күтті әмтері, кремнері, мастарын ұрыр болуыд. Оны тұхынан ити продукциялар дойды ұрынағар әмия сәңі әрінеладылар. Оның сұйы байы омық сергер оңғылып әмтер, бейе сергер оңғылар препараттардан сол бұллықтыра. Оксана Устинова, Евгений Лугинов, Күннес Пердонова, Егор Тимофеев, Екатерина Соломова, Анна Василева, Накенти Колесов, Сахасыра, Күнтен Күн.